Horos malihita sa luhutna. Topik di video apala ditikyon hubayma judulna Merdomu di Tano Rara. Merdomu di Tano Rara. Mas ada topik na menarik ala gudang duta jupayon dalam kehidupan sehari-hari. Ikuti terus. Haru di dahamu sada jabu sada ruangan manang sada inganan naung liling ditinggal hon dak kabe jolma masuk tu bagasan ruangan ini mungkin bertahun-tahun ahamana masa di bagasan ruangan ini pasti mah gudang tua karangrang gudang medisi marasar ke bagudung ke coak isi manusia ke guluk-guluk corbut mah di bagasan atasoni mah gambaran penguluan manang rohani jolma naso olo merpamuati rohana tudungan na jolma na marsala jolma naso olo melepaskan pengampunan menyimpan kebencian nagabe berakhir kepahitan guarna gabe pojok manosak di bagasan ate-aten ima na terjadi amang do taminang songsonya kadongan rohat taon diciptahun Tuhani dan dong inganan di bagasani untuk menyimpan hal-hal yang pahit ido ubain nagabe manosak molo hita dangolo mama afun dangolo merpemuati rohatta tudongatta nasala rohattai dibain untuk menyimpan hal-hal nadinggan mulu tasipan hal-hal ringga di rohatta selalap dope hurang las roha ale sautik pitasipan hal naso dinggan termasuk ma roha naso olo mema afon pasti manosak di bagasan jalan mulu dangolo hita memaafkan dongat tanah masalah tu hita dimanfaat tu sibulisima nong suguni rohattai jut ni rohattai gabi celah mai neng masuk bui masuk sibolisi pitu masuk matu sibolisi ngoni lau menghancurkan kehidupan hubungan kehidupan keluarga alana kepahitan yang tersimpan adalah senjata yang sangat baik bagi sibolis untuk menghancurkan kehidupan seseorang dungi musia mang dot tamu inang songsonya kadongan molo iparohap kita mungkin haro tong pengalaman pribadi molo suguro haniba tu sere-sere jolma gawe memang susah do pikiran niba molo dang olo iba langsung manesa dosa nai salah nai se bagasa rohani ba misalnya lau modu piba se terbayang mei ba tubuhina alani suguni rohani ba lau dungo piba gawe bohina mau tong terbayang perjulu tabba majud ni roha, tabba masugo ni roha, tabba mapahit di bagasan roha. Jadi sebetulnya tersiksa hiado nasa jolma, nasa olo mamaafon donganna nasala tuiba. Mungkin alasanna au pihak na terzolimi, danga dong salah kuimana dong nasala. Alai justru mulo tesipan kepahitan di bagasar rohatta gabe hita rona salah mungkin dongani mardosa tuiba tutuhani ala dibahin suguni rohani alai perlu do taingot amang do tamuinang songsonya kadongan nang peso marsala iba mungkin disada persoalan mon alai mulu gabita simpan kebencian di bagasar rohatta ipe nunga dosa ala didok song di buku Matius ikon memaafon do hita baru pe kon mengampuni do hita asa diampuni Tuhan i dosa ala diampuni Tuhan i dosa suang-suang ni hita kon tong do mengampuni dongat ima holong na diajar Tuhan Tuhan Yesus tu hita adong musia kadonga sada penelitian hasil penelitian nah ya terzahaau
lupa manang nadigan huzahai naliling ra na membuktikan bahwa molo hitasipan kepahitan tu sere-sere jolma dalam jangka waktu yang cukup lama. Kepahitan ini bui gabe tubuh sahid di bagasan daging tau ima penyakit dalam mertubuh maka penyakit dalam ka penyakit na roa akibat alam menyimpan kepahitan dalam jangka waktu yang sangat lama. Jadi bodoh tong dohonon amang dotang minang molo hita naso olo memaafan dongan jolma saya hera dosmai saya hera na minum racun sendiri minum racun alai mengharapkan halahan yang mati kadang mungkin tersiksa hita amang dotam minang melodang Allah hita memaafan saya ganggu pikiran saya sosak perasaan sosak nang hati-hati HP jolma nama bisyukur hatai mungkin ngulu na ngadenggan na bahagia do keluarga na amar dalani tu dia karena itu na pedenggan dan lau rohana tu si jadi isi na rugi sebetulnya melodang Allah merpemuati rohata tu rohata jolma na masalah tu kita sendiri mana rugi. Anong sada cerita dicerita Tuhan Yesus di Matius 11 songono macerita dungi didok si Petrus madok ibana madok tu Tuhan Yesus Tuhan sita pigeheli do sesauku salani dong aku nadok pakau pola do pitu heli gabi dok Yesus matu ibana dada pitu heli do honokku tuh tung sitap pitu puluh heli pitu do ope tudus maharajawan benua gijangi tu sadar raja nalaho merdabu-dabu dohot akan aposona jadi dinamanuka mangetong ibana terbuang ma tujuluna sadahala namarutang tu ibana salok satalenta gudakir do mang dotaminang jadi dibaen na swadong gararna di dokor rajaima gadison ibana dohot jolmana rodi anak konna rodi seluhut nari ibana asadong gararna jadi ala sotar garar ni jolmao utang naon di dok rajaima ku gadison na ibana gadison na perdijabuna gadison na anak konna sudi narong ibana lamang garar ay dublon mi dokkon jadi marso baujung mana posoi tu adupan naninama balabas maroham hugarar petuho seluhut nai dungi di ayat 27 jadi asido rohani rajai di naposona di peluang ibana badise sama utang nai alai lahu tu balian naposoi odeng tongom madapok sadongan na naposo sahala namarutang tu ibana 100 hupang badi gabe ditakut mai jala dipokihi ninama gararma utangmi dungi marso baujung mai sumo badongan na naposo madok palabas maroham midaaw hugarar petuho saluhut nai alai dangolo lahu doibana makuru kodongan na paima digarar utang nai jadi dung diida akadongan nana poso nama saya marsak situtu marohana sida jadi laho mana sida tu rajai pabuahon sude nama saya gabi di jo rajai mai bana di dokma ho na poso na jahat sude utang mi hu salesehon ala dielek-elek kuau dai kosongoni mahonian marasini roha di dongammu na poso songonau namarasini roha diho jadi tarimas marajai di pasahak mai bana tupamokihi paima di garar sude utang mai songoni do di bahen
bahenon ni damang na di banua gijangi tuhamu anggo so di sesahamu be serohamu na salah ni dongamu nai amang do tamuinang songsongnya kadongan tumbal gasitu tudo asini rohani Tuhan di kita pola do dilehon anakna jala mate di hau pinur silang holang menubusi tasir dosa kedua hok kita asa persidoti tadi harajaun suang songoni matong hita ikon gu asing roha mahita tong tuak kadongan ikon jol mana mengampuni mahita memaafkan hita unang menyimpan kepahitan tuak kadongan jalamu sedidok do Tuhan idun natar surati molo martangiat kita tutuhani alai dang damero hatta dohot dongatta dang saha tayang tai tu iman alani i amang dot taminang songsonyak kadongan molo adong jut ni roha tersimpan di tikyod dope tu dongatta mungkin suguni roha naung 2 tahun 3 tahun sampai 5 tahun manang 30 tahun nasalpu unang betong sebobak kamu di bagasan ngulungunay sampai itu dia lepaskan pengampunan memaafkan marpemuati marohatta tudongatta unang bedong istilah merdomu di tanorara namar lapatan sampai mate dangolo memaafkan dangolo masyat Tuhan omma si pasilingota siap permulota asa gawe mata pasu-pasu sudi nataula diarupan ni Tuhani tarpasu-pasu hita tarpasu-pasu songsong ni akka gelengta sa rodi akka kiturunat tasudi horas